This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawing ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga. Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon.
At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ng lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit, Panginoon. Patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay niyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 sa bansa, palakasin ang ating resistensya sa pamamagitan ng pag-inom ng Power Trio. Ito ay binubuo ng Fern D, your sunshine vitamin even without the sun. Fern Active, multivitamins that helps in boosting vitamins B complex. Milk Co, strengthen your bones, and it's made by 100% real milk. Power Trio is made by iFern from the maker or Fern C, the #1 natural vitamins in the Philippines. For more details, contact us at 0961-355-3682 for more details. Sa mga naghahanap ng pagkakakitaan ngayong panahon ng pandemic, ang iFern ay naghahanap ng mga distributor. Free membership fee and educational attainment required at kahit nasa bahay ka lang dahil mahirap lumabas, pwedeng mong gawin si iFern Business. Contact us at 0961-355-3682 for your inquiries. Ang Country Best International is urgently needed. Interested applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, little salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Ang pinakaaking na konsehal, iyan si Vince Baltazar III, para sa kabataan. Maka-Diyos na tao na konsehal, siya hobin pa na konsehal. Vince Baltazar na, Vince o ikan na, Vince Baltazar na, the third. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, salamat sa imo. Leader kang kabataan, Vince Baltazar, ang maaasahan mo. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Madali mong ranihan na konsehal, iyan si Vince Baltazar III. Vince Baltazar na, Vince o ikan na.
Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we'll get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the first district of Albay, offers free senior high school, academic track, ABM, STEM, UMS, and GATS, technical vocational livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer systems servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry, enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the registrar, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the first district of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th regional placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers: Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, tara enroll ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang One is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Aarangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Ahoy! Yeah! Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Probinsya Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. Siyempre, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning Hong Kong, and of course, good morning China. Kaiba na sa China.
Siyempre, good morning Castilla, good morning Daraga, good morning Legazpi, good morning Sorsogon City. Cinco minutos makalihis ang alas 5 din pagkagadigdi sa yan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and of course, digdi sa Bicol Net Internet TV. Mga Karandar, live na live kita sa duwang istasyon, ano? Bicol Net and Arandar Net News. Petsa, anong petsa? Petsa 13 na Abril. 2021. And siyempre, good morning sa samuyang sa station manager kan Bicol Net kay Maestro Nel Adtuon. Sam, good morning. What na? Mga Karandar, magburuhat, magurunat kan sa tuyang ugat sa bayanin mainit na likido. Tubig lang ha. Arog kayo niyo. And live na live kita digdi sa Barangay Kirapi, Castilla, Sorsogon. And syempre, good morning naman sa mga nakaantabay sa mga oras na ini. Good morning kay Wad Boboy Llamera Marantal, kang Castilla, Sorsogon. Wad, good morning. Salamat sa pagantabay sa Oro Aldaw. Dining Paltos, si Wad Boboy Llamera Marantal. Pero morag ini mga taga Castilla, ini ang mga dapat na tawanin na bilog na suporta. Boboy Llamera Marantal. Seringman, good morning kay Primo, kay Robin Nacion na yaon dyan sa Laguna. Good morning, thanks for watching. And sa mga hidden viewer, tama ba? Hidden? O mga silent viewer? Hidden. Silent viewer, good morning. Ay mga Karandar, dakul kitang mga pag-uurlay-ulayan naman ngunyan sa lado nasyonal, lado international, and sa lado lokal. Pero siguro, focus kita digdi sa lado lokal kung saan ang national kaya kasi buda international. Nagkabarasa na yan, kay riling na yan. Pero sa mga lokal, kay puhan na maaraman kan mga, maski so sa luwas kang Pilipinas, gusto din na maraman kung ano na ang nangyayari sa indang probinsya. Kaya digdi kita. Ibanin ako sa lawag ni sarong oras ay andes ariata po ini. Nagluluya ang sound sa kan kunyang ko. Nata daw ini. Mapasalida na gayon. Oy, naman sa nagasilibrar kan sa ng mga birthday, ngunya na sa 13 kan Abril, happy birthday. And duman sa mga nagasilibrar kan sa ng anniversary, happy anniversaries. And of course, duman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kapamilyang param na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundok po yan sa lado kan mga nagkawaralatan. Kaya nakikisumaro ang Arandar Bicolandia sa indong pagmundo. Oy, condolence sa Andes family, garo may parientes kami na nagpaaram na sa ibabaw kang kinaban, pero garo yaon siya sa Metro Manila. Paano man andig di makauli? Dahil maganda ulit. Ito na ang pamilya kaya, So, condolence na sa nasa Andes family. So ano ang mga istorya, oy mga ka-Arandar, mga ka-Bicol Net, ang kung may plano ka mo this weekend na mga magburo beach, kaya yigot, o kaya may outing o kung
Uni, ang ipaabot ko sa Indo na sa weekend, pwede ha, posible na may maglaog na low pressure sa satuyang Philippine Area of Responsibility. Bali yan, base yan sa JMA, sa Japan Meteorologist, kabirilot ako, meteorologist. Pwede na lumaog alagad, may nagtatarama na daiman ini, kang inot pwedeng mag-agi sa Bicol region. Pero sabi kan iba na nakakasabot ka ini, pwedeng dae. Kaya antabayan ang mga updates kay ni tatibad ko na nakaplano na kamo dapat igwa kamo ki sa plan B. Kung halimbawa man na maglaog ini summer igwa ki arog kay ni sailing ko day ni malaog mainiton sa satuya dadaogon kay ni an lipot dadaogon kang init mainiton. Iyo ini ang tunay na summer. Mala ito. So pigpaparaburo-bara gubagakan mga yaon tadyan na mga matitibayon sa pwesto, pigparaburo bago. So school days, so opening, so graduation, end of the semester. Pigparaburo bago baga iyan because nagabago man so kalamidad. Mala ini kunday sa naninduan hiniriro, tami nabalik man sa dati, o nibagaw, ang summer mainiton. Apira kung talagang igwa ki maraot na panahon na malaog, saka man sa naan mauran. Daya narumduman kan nagkapira, naginiribo ka ito. Sisa nagliwat-liwat ka ini, abay pa nagkarulula na sutawo. So maestro, so estudyante, ako nga nalula ako na so mga start of the semester, buda end of the semester. Nagkarulula sa totoo sana, lulaunon ako. Mala, magsubmit na ako kan mga grades, day nakukuha kan mga iso. Sabi ko, alanganin man, utong palan mananggad, pigriliwat mananggad palan ini. Kunwari na sa rampon, August ba o September? Kaya, marasa pa ining mga kunyan tanaw, may maginibo sana, may masabi sa nang maginibo maskisal to, pahit na. Ibaga, itong ko pag June, ralaugan na yan. Ma-end ang semester, June, July, August, September, September mid or October first quarter, tapos na sa first sem, mapuuna naman sa second sem. Kapasil ba ko, tatatuom na, ay tarin niliwat-liwat, pigi-irinutan na anmal na Diyos, marasa pang day ni Biborosong, haray na. And siyempre, good morning kay Darwin A. Cirilla. Sir, good morning sa imo. At abunon ba ka? Ano ang masasabi mo tabi kay ni? Na pagriliwat-liwat kan na mga schedule kan na pagpuon kang klase. So dati bagang June, mala takunya na. Ano na ini? Hindi, kung ano na. So summer, pigliwat. Mala. Ay inda. Biburutan na sa nanaw. Sa bagay, sinda man kayo talagang masusunod na sinda ang yaon. So sabi nga ni, wait. Weather. Sisay doon na kunyang kayo, na ibalik naman sa dati. Ang start is June, ang tapos, so tama, ang graduation March. Kaya iyo ayan ha, antabayan sana ang mga updates kay ni na maraot na panahon. Sabi ka ni ba, sana, sabi ka ni ba, dahil man maalaog na, dahil na magi sa Bicol region. Pero, maski sa iba pang region, sana dahil na, Diyan pa sana sa Pacific Ocean na mabutod ka na, bagyo. Pag lumaog ini o sa area of responsibility, ang ngaran kay ni ano ito, kung maging bagyo? Letter B, bidding yata ito. Hindi, kung ano ito. Nabasa ko lang.
And syempre, kay po na maraman kan sa tuyang mang parantabay na igwa kay arog kayan. Ay, good morning sa Batch 86 kan na Bicol College High School and sa Batch 90 kan Bicol College Department. Good morning tabi sa Indoga, boss. And syempre, good morning sa officers and members kan Albay Legazpi City online broadcaster association. Good morning po sa Indoga, boss. Ano? Sa bilog na pagribakan Alcoba. Ay nagmati kamo kan kunyan kan public address kan presidente. Ako namati ko nahiling ko so video. Gari kunyan baga medyo dagit siya sa kumaraman kung dagit o pabor. Garumata bangkota na ang US sa Pilipinas para sa padagos na pagsakop kan na China sa mga teritoryo kan na Pilipinas alagad garuday nagugustuhan kan presidente. Iyo ito so kunyan niya, ano? Garuday nagustuhan. Pero ngaya, kunyaw na ka na dyan, gibon mo ngaya, ika nga inot na magpaputok, tada nga ako magduwa-duwang masabayan sa imo. Hindi ako duwag, sabi ni President, hindi man talaga. Pero ngaya garong nga pigagibo mo ngayang paon an Pilipinas para magkagira, do the first shot at nasa likod mo kami. Aber daw. Pero ba may pag-angatan US natibad man ang gadgibohon ano. Pero sa araw ka na mga statement, laban man pala ang Pilipinas. Pero nga dahil ko dadaraon duman ang mga Navy, ang mga soldados, pulis, para ngaya ipagadan, tanong man niya laban duman kung halimbawa Pilipinas saan matumang. Dahil niya man dadadarahon. Yan magiging problema ngunyan. Yun niya pa nasa nakunarugkaan, kundi sa US, pabayaan ta na sa nang sakupon. Sige na ngaya, sa Indo na yan. Ano masasabi mo tabi kay ni bot? Indo na yan, sige na, taday ba kayo matumang? Yan ang istorya, yan ang public address. Igwa pa. So, si Duque ito, garo bako man Pinali na baya si Duque? Pinalayas na si Domingo? Kasi basta may pigakaistorya siyang persona, duman sa bagang video na pigpaluwas, may pigakaistorya siya duman na persona na garo taga-health. Huwag kayong matakot, magastos. Kaya nga pinunduhan natin yan para yan dyan. Tama baga ano? At ang mga ganyan, hindi naman subject for bidding. Kaya so mga emergency purchase by term na ginamit duman So kay istorya, tama naman. Basta ngayon, magsunod ka mo sa rules. Sige, bakit nga ka mo? Taraman sa nanindo ako. Mr. President, kailangan natin ito. Kasi ganito. Kailangan ng mga tao ito. Go ahead. Yan ang pirming simbag ng Presidente. Basta sa ikakarahay kan mga Pilipino. Go ahead. Huwag kayong matakot magastos. Anyway, hindi naman ninyo yan pera. Ayun digdi kita sa lado lokal mag-istorya. Pero baguan ka boss, kunyan nga na kita, mapagiromdom. Ano oras? Eksakto ng alas 6 nin pagkaagarigdisa na yan sa BicolNet and sa Arandar Net News. Ano oras na yan natun sa Satuya kan full colors printing press and photography na makukuha dyan sa Proc 7 Barangay Cruzada, Legazpi City.
Full Colors Printing Press and Photography is owned and managed by Mr. Reggie and Miss Rochelle Marcelo. Siringman ang oras na yan atod sa Satuyakan Al Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Ang Full Colors Printing Press and Photography ay ang Al Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Annalyn Aranya. No? Papamanayan kay Tricia. And of course, paghalin nindong Al Aluminum and Glass Supply, magbalyo ka muna tinang pumahiling nindo dyan ang Marciliana Law Office. Yan tabi ang law office kan abogadong servidor kan banwa ang kandaraga na si Attorney Joey Marciliana. No? Kaya po nindo magpagibunin mga legal documents, kaya po nindo ang legal advice or legal consultation, magdyan sana sa Marciliana Law Office. May discount, may libre. Ano nga itong libre? So consultation, tapos so advice. Pero so legal documents, may discount. And kung naghanap ka mo ng rent-a-car, pwede man ka mo dyan mag-inquire sa Marciliana Law Office. Tan manager kan si Jess Rent-a-car dahil iba kundi ang aking gayon ni Attorney Joey Marciliana na si CJ, Charles Joseph Marciliana. No? Auto mo, drive ko safe ang biyahe mo dyan sa Sages Rent-a-Car. Oy, mabuhay sa Kagsawa o kaya sa Inner Wheel Kagsawa chapter sa panginginot ni Miss Chato Barbacena Marciliana agumini ni Attorney Joey ang grupong ding sawang nagtatabang sa mga nangangaipo. Siring man ko na nautunindo may gador diferensya, darawon sana sa RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Proc 5 Barangay Binitayan, Daraga, Albay. RB Brothers Car Service Center is owned and managed by Mr. Boy Gulyem. Siya mismo ang nagagibo, nagatrabaho, kaya pulido ang laban. Maluwas ang sa inyong sasakyan pag dinaranindo sa Kasakan RB Brothers Car Service Center na Matuninong. Sabihin nindo, nadangog nindo sa Randar Bicolandia para tawang ka mo ng discount ni Boy. Boy, good morning sa imo and sa bilog mong pamilya. Gusto ta magkakanin mga Filipino cuisine na talagang pagturo mo yaon tulos ang pagkaon dahil nakimahalat kipirapang oras o dyan sana sa magpasyar sa Ignatius Lutong Bahay na makukuha dyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Madaling hanapon tahalos kampang sanangkan Shell Gasoline Station. Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalyn Arionday. Siring man sa mga nagkakarapi-kapi na sa mga oras na ini, sabayan nin mainit na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop and Pastries. Ang 1015 Nathaniel's Bake Shop, madali sa nang hanapon, itayaw nandyan sa kanto, sa Barangay Orosite, hampang mismo kang Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Mary Ann Artiaga. And siring man, kung kita naghahanap nin perting kakanan man nin mga, lalo na ining mga native chicken, na adobo, adobado, tinola, magdyan sana sa Tatangwin Fast Food na makukuha dyan sa Purok Everlasting, Barangay Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Ay, masiramon dyan talaga ang native chicken. Ang chef dyan, dahil iba kundi si Beto, Otep Aligre. Good morning sa imo dyan, Otep, and sharing man sa imong mapagiriba dyan sa Tatangwin Fast Food. Ang Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. Siring man sa inutan sa Purok Sunflower, yaon man dyan mahiling ang Sushi Cafe and Resto Bar. Magkape-kape, magburubir, igwa dyan, may pamahaw, may pamanggi, may pangudto pa. Sushi Cafe and Resto Bar.
Namako ka dyan sa Purok Sunflower, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Haranin na yan sa LGU office. Ang Sushi Cafe is owned and managed by TJC Angel Valdez. Siringman pag-urlayan taang safety, magamit nin tamang LPG, magamit nin gasul na nagagi sa quality control, regular an inspection kan mga tangki kung kaya safe na safe ang sa indong LPG. Gasul na mababakal sa Top Gas Gasul, kataid sa nakan Petrones. Ang Top Gas Gasul is owned and managed by Miss kay Brad, o kaya is owned and managed by Brad Ato Lim. And siyempre, good morning sa amigo ta dyan sa New Jersey, kay Sir Mr. Macholito. Good morning, tabi, sir. And sa Allied Fantastic Dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Beck, and kay Myra Ligaspi. Okay, mga karandar, ang oras 6 minutos makaliis ang alas 6 nin pagkaaga digdi sa na yan sa Arandar Net News and sa Bicol Net. Ay mga karandar, unina ang istorya digdi o sa lado lokal. Sa Legazpi City, kasuhapon may nagpositive na 11. Iba-ibang kunyan, may professional, may naga-office, may estudyante, paano daw ba yung nagkakuro na numero Basta igwa kinagpositibo, kaya mag-iringat da, sabi kan alkalde, kan syudad kan Legazpi. Siyempre, sisay man an muyakaan. Maski nga ni nabubulong kinatural, pero pag na-discover kang positive ka, garo iba ang pagmati, yung kan mag-positive ka sa COVID-19. Normal man sa nangyayari na mag-positive, lalo na kung siyempre kung igwang simptoma. At i-test ang kabus digding tawo, mga karandar, mga taga Bicol, mga taga Kabicol Net. Pag i-testan mga tawo, halimbawa sa sarong barangay, dahil diyang kirecord na may positibo pero i-test man mga tao dyan, may mapositibo, may mapositibo because may hilingan kan simptoma. Simpleng simptoma, iko-COVID ka. Kasi nga, may simptoma. Baga, kaya, ang nagadepende ang mga positibo sa testing talaga. Nagduman talaga yan depende. Siyempre, pag may nagsarong positive dyan, ma-contact trace. So, arog ka itong sa sa mga establishmento dyan sa lawag kang SM, may maglawag sa nang may pag-big test, siyempre, contact tracing, iti-test. Dito sa nang simptoma, lalo na ikaw nag-positive na pag-iriba mo dyan sa sarong opisina, ay positive ka na din. Kaya sa Legazpi Igwa, sa daraga, kan sarong aldaw ito. Dahil nangani pigirin sindi kan mga daragin nyo. Kaya ito, pag may nagpasib, isusususus, saan nga itong lugar? Uy, isus nga rani nga inindo. Kung saan, tangani nga makabitar ka, ngunyan baga? Mapos so alkalde kan daraga, may nagpositibo nga, dahil nala, mapigirin sindi kan mga daragin nyo. Arog kayan ka positibo, mag-isip ang mga daragin nyo. Ay, nangyagan. Ayaw. Pero ang piga-puros din ng positibo, naka-isolate naman yan. Naka-isolate naman. Kaya, kaya medyo bako man makatakot-takot. Siyempre, good morning kay George Graho. George, dude, good morning sa imo. Diyan sa imong kinamumugtakan. Ang programang ini live ini sa Barangay Kirapik, Castilla, Sorsogon. So mga naga-comment tabi, digdiho sa kunyan sa live, may naga-comment kaya duman sa saro. Ano ito? Taday nagluluwas digdi.
sa tuyang monitor. Nahiling ko to sa ibong naga-comment. O digdi lang tabi. Digdi sana mag-comment. No? Okay, sige. Thank you. So ano pa ang mga pwedeng maaraman kan sa tuyang mga paraan tabay oni ha. Big post ini kan sa kuyang amigo kan chief kan public attorney's office diyan sa Sorsogon ni na si si Attorney Charles Romano. I-copy paste na sa nangayan nindo, then i-post man nindo. Ta ini ngaya ano ini ang importante. Magmati tabi ka mo mga kaarandar. Talagang importante ini. Baka dyan sanhi pa ini, kausa ini, kansa indong pag-iriwal, kansa indong mga barkada o relatives. At mangyayari talaga ini, nangyari na nga ni. Aram kong nangyari na ini. Kaya may nagrulos kisiring ka ini. So, i-copy-paste na sa nanindo, ano? Une. Matian nindo tabi, ining post, basahon ko into to yung tanganing masabutan. Okay. Ako, pig-repost ko naman ini. Pig-copy-paste ko, tapos pig-repost. Okay. Sabi, inform ko lang po kayo mga friends. Careful po tayo ngayon at madaming modus sa Facebook. Nangunguha sila ng profile pics mo. Gagawa po sila ng second account. Then, i-add nila ang mga friends mo. Manghihiram ng pera gamit yung account na may picture mo. Not only that, gagawa din sila ng kwento na pwede mong ikakulong. So I would like to inform you, my family, relatives, and friends, if ever meron pong mag-add sa inyo ng new accounts ko, please do not accept kasi hindi po ako yan. At para makasure, mag-video call ka muna sa account na yon. Or if friend at relatives tayo, you should know my CP number. Please do call me immediately for confirmation. Thank you. Stay healthy and stay safe everyone. Wala po akong ibang account. And ito lamang po ang aking official account. At wala akong plano na magdagdag. Maraming salamat po. So tama baga ini ang parumdom? Ano? Tama po ini. Sa panahon na ini, magkakwarta sana, magibunin paagi, maski makapanglokonin kapwa. Bata, may ugali baga kitang mga Pilipino, pira di los ubos, na pagdae mo pinasubli, may marane, may machat, may matext, kumusta? Ang sunod kan, igwa ka lamang dyan. Kaya dipisilon magparasurusimbag sa mga kumusta. Lalo na kung dahil man kitang ipapasubli, ang nangyayari, nadadagit para ngayakaan. Pero, may mga tawong talagang kaipuan na medyo ruibugan ang panganoron. Nasabutan nindo, ang gustong sabihin ko kang panganoron, ang panga. At na nga ning may atraso pa, may sinubli pa, nakasaro na kadwa, tutuluhan ka pa kaan. Igwa ka yan. Garong nga biktima ka. Iyo! Kaya makananaram, magpasubli kung may ipapasubli ka, dai ka na sana magpasubli.
Dawa anong drama, nata, maabot an oras, madadagit an sa imo. No ari na orasyon, pagbig-singil muna. Tama baga itong utang bait, singil, galit. Nangyayari po yan. So parehas man sana, pinautang mo na nga ni, madadagit pa, ay pag ring der kwintay, kapan maraot, madadagit sa imo. Dahil mo pasublion, madadagit sa imo. So dahil mo na lang pinasubli, dahil ka pa nadarahan. Baka? So tama ini na kunyan, tama ining post ni Pading Attorney Charles Romano. Kaya kamo, ang FB account ko po, 2. Pero bihira man po ako mag-friend request. Kaya lang, kung gamiton nga, kaya kung may Ariel Arieta na mag-friend request sa Indo, sa bagay, kadakol kaming Ariel Arieta sa kinaban. Gamit ang profile pics ko, hiling tabi nindo ang personal information. Pag retrato lang, tapos bako tabi, bako yan, bako ako. Yo? Kaya mag-ingat kita. Hapot ko na iudig di iyo ini ang pirmi ko gamit. Ini ong Arandar Bicolandia, Buda Solari Itira. Yan 2 man sana ang account ko. Mayong iba. Kaya kung may magamit kaan para mag-friend request sa Indo, hilingon ang information kung ako yan. Ta ako nagalag ako kay mga information. Ako may mga friend request. Sobra 400 ang pending friend request sa kuya. Pero pag dai po yan kay profile pics, reject na po yan. Dai ko yan piga-confirm. An iba, an ngaran, ngaya igwa nga ni digdiki nag-request ako, ngaya an ngaran, labot ko sa imo. Yan ang profile name niya. Dahil ko piga-confirm. Pig-message ko siya, say kulabot ko man sa imo. Inda kong sisayan. Mga araw ka na ngaran, mga fictitious name, dahil ako kaan naga-confirm. May mga naga-request dahil ko miridbid, personal. Pigiling ko kayan ang mga friends. Kung may mutual friend, na dakol, iyan, ki-confirm ko yan minsan. Pero kung daiman, saro lang, dahil ko yan piga-confirm. Kaya pasensya na. No profile pics, no information, fictitious name. Dahil po ako kaan naga-confirm. Dawa hilingon nindo, 400 ang labi. May nagapadara dyan na, may ganyo ka ngaya, tapapadarang ka ki profile pics, naka 2 piece, ay bako man ako day kaya naga-confirm. Tangay atibad nga ta naka 2 piece, kunyan nga ini. Ning maingan nyo nga ya, i-confirm. Kada itaaram kung ano ang mga plano kaayan sa satuya. Kaya kamong mga para friend request, kumpletohon. Tabako man kita, sisay man kita para diyan i-confirm kung kita mag-merit bid man talaga. Pero kung bako man kita mag-merit bid, pagkikumpleto ka ang information. Dako mo akong dakol na Facebook friend. Muya ko yan. Dawa sa ikang lupalop, kang kinabando mo man, magayon na igwa ka FB friend. Pero kung sa panluloko, ang purpose ay never mind, ha? Kaya kamo, mga amigos, mga relatibos, gibuhon nindo ini, i-copy-paste nindo ining pig-post ni Pading Charles, pig-post ko man, i-copy-paste, i-post man nindo sa wall nindo. Yo? Okay. So, salamat. Tinawang ko ini ki-importansya kasi modus ini. Dakol ng modus ang nangyayari. So, pigi-istorya kong nagpapabakal na diyan sa mga naka-lockdown. Nagpapabakal na nin kinabuhay, babayi, iguana. Kinangyayari, kaya sa bagay yan, makuan modus.
Lalo na kung daranakan pagtios. Talagang tituyo na yan. Kaya grabing paagi kung paano maisalbar ang pagtios. Manloko, magpabakal nin tahong. Nagasampot akong dong, napapaba ako. Ayo ha, okay, copy paste, i-post tulo sa Saindo. Tatibad kung mangyari yan sa Saindo, okay? Sige. Oo, ni baga so pigataram ko kasubago. So kunyan, so maraot na panahon na posibleng maglawag sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes or sa weekend. Yung ngangaranan pala nining kung maging bagyo, ngangaranan nining bising kung maglawag sa PAR. Ayo, kaya magantabay sana pirmi sa mga makulang digdi sa programa ta an ibang istasyon piga mensionar man ini. Diyan magantabay kamo sa Bicolnet, sa Mayon Internet TV, sa One TV, sa ano pa ito, so mga pag-iriba sa online, so kay Vice Man, kay Vice Bandi, ano ba ito, Bicol News, excuse me, ano pa ito, basta magdarangog, tanganing pirming updated, no? Iyan ang mga pag-iriba ko dyan sa ibang internet, ano ni, sa online broadcast, puro yan updated. Ako lang ang bako. Uni na, so mga ngaran, ano, kanpit kaswapo na positibo, ngaran. May mga address lang. May mga aki pa. Pinakamaedad, 60. No? Iling na adresa. Mga taga-barangay Gugon, Tulo, taga-Bigaa, Ems Barrio, Bunot, Bagong Bayan, 2. Tula-tula, Saro, ay Bagong Bayan, Tulo. Mga estudyante bagay ni, government employee, driver. Yugon mo an. Naka-isolate naman ining mga ini, ano? Okay. Uni pa. Uni yan makonsuelo. Sa mga pag-iriba ko, ano? Sa mga pag-iriba sa broadcast, kung na matatandaan ta na garupiga di-discourage kan PNP ang pag-interview nin face-to-face sa mga police station, ano? O maski sa probinsya or sa region. Dahil po mag-route kibuot, taparan sa gabos, ano? May nag-post kaya, pierdi. Nasa daw mapierdi? Okay lang yan. Oni pigpos ini kan primahon kong kapitan diyan sa Barangay de La Paz kay Cap Al Andes. Magbati ha, mga taga de La Paz. Mga arog kay ni titawan ko ini kikunyan para ini o sa mga importante ini sa mga estudyante lalo na. Para po sa mga estudyante, mga magurang na mapa-enroll sa Daraga North o Daraga National High School. Available na po ang enrollment form para sa incoming grade 7. Diyan sa Barangay Hall. Magkukuna lang po kamo. Thank you. From March 26 to April 30. Okay. Ano ini? Dropbox? May Dropbox ba ganig para sa school year 2021 and 2022. Ayun yung pigapon kan Daraga National High School na early registration. Magkaso-kaso na, maski puro pa paano, naka-enroll lamang. Malay ta, magkunya na,
balik na sa normal, mag face to face na. Oo, ni pagirumdum ko giraray sa mga sa Coast Guard baan may kunyang kay ni poder. O pakiriparoan mga beaches tabi tamaski puro papaano may kuro kararigos diyan. Pakiriparo taga runalingawanan nindoan sa indong obligasyon kung sisay man naahin sa kan gobyerno may poder kay ni para magriparo kan mga beaches, no? Sa satuyang obserbasyon dahil kita nakahiling nin mga pigapod na lifesaver or lifeguard. Nagkailing ko doon kadaklan safeguard. Yo. Kaya pakiayos po, pakibisita. Tatibad po maging magkaigo namanin aksidente. Kaya dyan sa dagats kung kaya bisitahon ha. Dahil napagalata na may madisgrasya asin mariparoan sa indong kapabayaan. Nakita habunin aksidente. Nung kahabuunon ko ng God, ki aksidente, yun na sanaan piga puro pangadji ta sa mal na Diyos. Bako lang sa pamilya, bako lang. Pati sa gabos, habo ko ki aksidente. Makulogon baga pag na-aksidente, magastuson pa, lalo na kung medyo maligalig ang tama. Kaya kita man na mga drivers on the road, mga gabos na nagapadalagan dyan sa tinampo, pirmi sanang mag-ingat asin magsunod kan batas trapiko asin inspeksyonon personal an sa indong pigmamaneho. Always practice so pigapon na blow baggage. Ano ang blow baggage? Brake, light, oil, water, battery, air, gas, engine, tires, and self. Blow baggage. Kaya makaibitar kita sa aksidente, makaibitar kita sa mga aberya sa tinampo. Maringani naka-lockdown ang Metro Manila asin iba pang mga pagtarain na pagtarain na probinsya and siringman ang probinsya Kanalbay may control point sa mga boundaries asin ang Sorsogon. Kung kaya medyo kulang sa nagbarakasyon ngunyan, kulang sa mga mumonitoron kan mga taga LGU lalo na kan mga taga barangay. Arog kayan an kunyan. Arog kayan so ang sitwasyones ngunya na mga panahon na ini. So medyo okay. Maski nga ni may nagapositibo pero normalono na po yan. Digdi sa satuyang kapalibutan na may nagapositibo. Bako arog kay itong pag may nadang kitang nagpositibo, kararagono na kita. Na? Ibaga, pagkakarag, ni na si Mr. Matsolito, nakantabay na, no? Maray na daw sa imo tabi, Idol. Kumusta ka na, Idol? Sorry na late ako. Okay lang po. At in fact, dahil ka pa naka-antabay, pigrit ko na po ika dyan sa New Jersey. Pigrit ko na ika dyan sa New Jersey, maski dahil ka pa naka-antabay. Because you are already part of the program. Kaya po, pag dahil ko nailing so Mr. Matsolito sa program, garo ko lang. Kaya, pigrit ko na po ika. Yeah? Sige. Good morning, Giraray sa imo. Sir, Idol, Mr. Matsolito. Sabi niya, salamat ng maraming po. Welcome po, Sir, Mr. Matsolito. Okay mga karandar, taga rin abot na kita ka parametras na pamamaram digdi sa programang Arandar Bicolandia sa lindong kan Arandar Net News and Information Broadcasting Services and kan Bicolnet. Giraray initabi si Ayi Andes Arrieta ang sa indong na kasabay sa programa minapaabot sa indo nin salamatuno na maraming sa daing sawang pagantabay sa programa. No?
Ning Martes ngunyan ha? Martes. Saga ngayon, no? Natural, Miyerkules, mga... Ay, sige! Mga karandar, taunin na. Ha? An pinali, sabayan nindo an satuyang kansyon mintras na nagtatapos ang satuyang programa. No? Mabuhat ngo na kita digdi. Mabuhat ngo na kita digdi. May duduk-dukon ako duman. Thank you very much. Sa gagiraray sa liwat, sa siring na oras, sa siring na sa duwang istasyon madadangog ang programang Arandar Bicolandia. Thank you very much and mga kaarandar, aram na. Sudati sana. Okay? Alat ko na ito. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.